Tinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama man nakabalin amin. Anamarso ti langit ken daga. Mamati ak met in Espiritu. Bugbugtong anak na kan apo tayo. Timaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus natay kat ngay tanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar iti makatlo nga aldaw. Imulit sa dilangit kat situtugaw ti makanawat ti Diyos Ama man nakabalin amin. Aga punto sadya nga umay manghukum ka dagiti si bibiyag ken dagiti nanatay. Mamatyak mati Espiritu Santo. Patyak mati Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinaw dagiti sa santos. Ti panakapakawan ti basbasol. Ken adan tumat panagungar ti bagi ken biag ngagdanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Kawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Bisog sa lakan na kamket. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sika tinanggasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met, ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sika tinanggasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met, ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sika tinanggasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met, ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi amin. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kasi di po nga nagkastami di sa atin, tagnanayon nga wan tinggana. Amen. Amen. Dagiti misteryo nga intay ilaglagip, iso dagiti naranyag ang misteryo, ket ti umuna ang naranyag nga misteryo, ti panagbunyag ti Apo. Dimteng ni Jesus ije Jordan, ang nagapu ije Galilea, tapno pabanyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kumati rebeng na amabunyagam, ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaaramid ita daytoy, tapno matungpal ti amin apagayatan ti Diyos, insungbat ni Jesus. Iman namo nga rod ni Juan, apaman anang bunyagan ni Jesus, simang at adagos manipod ita denom, ket adtoy, naglukat ken kuana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Diyos abumbaba akas may sa akalapati, ket nagdiso ken kuana. Ket kinunati may sa atimek ang nagapo sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak, apakaragsakak unay. Pampanunot. Kalpasan ti itatapog ni Jesus ije Karayan Jordan, naglukat ti langit ket impakdaar ti Ama, nga isu ti dungdungwen ng anak, apakaayaywan na unay. Kabayatan abi mabaken kuana ti Espiritu Santo, anang ikawes iti misyon ipatungpal na, agbibiyag tayo kadi akas anak ti Diyos, kas mayataday iti bunyag ng inawat tayo, ken ipatpatungpal tayo kadi iti misyon, ana italek kada tayo, kas mayataday ti pagpatulad, tinenggasatan a Birhen Maria, at kadi pa nakaipakat dagiti kari ti bunyag dito'y sisa tayo. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matumpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugod ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka,
Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae. Kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, tibunga, tityan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kas iti punganay kas tamit itaken tagnanayon nga awan tinggana. O Amen. Jesus ko, pakanam dagiti basbasol mi, ispala na kang katapoy infierno, alaem amin nakararwa sa dilangit, nang nangrunan kasapol unay ti kaasim. Ti may kadua anaranyag a misteryo, ti kasar sa Jekana. Kalpasan ti duang aldaw, adabo da ijekana, maysa nga ili ti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus, kat naawis met ni Jesus ken dagiti adalan na. Idi maibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusan daan iti arak. Babae, insungbat ni Jesus, saan ang masapul nga ibagam kanyak ti aramidek? Saan pa'y adimiteng ti oras ko? Kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden yu ti anyaman nga ibagana kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo maipapan iti panagbogo. Isut gapuna nga adda inem aburnay sadyay, ngaglaon iti tunggal maysa ti agarup sa ngagasot a litro. Punwen yu dagiti burnay iti danom. Kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunuda nga ro dagiti burnay. Ita, kinunana kadakwada. Tumako kayo ket ipanyo iti agaywan iti padaya. Kasta ti inaramid dagiti agserserbi. Idi maramanan ti agayawan ti danom, nagbalin nga arak, inayaban na ti nobyo. Saan na ang mo tinagapuan ti arak?
Nupay amo dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danom. Pampanonot, iti kasar ijekana, pinagbalin ni Jesus nga arak ti danom, ket lidnuktan na ti puspuso dagiti adanlan na, tapno mamatid da, ket pagyamanan da ti panangibabaet ni Birhen Maria, ti umuna kadagiti mamati. Amutay kwadi amasapul ang agbalbaloy ti panagbiag tayo, iti kaaddan ni Kristo iti danom, ang nagbalin nga arak, agdawdawat ti panangibabaet, niyan ay gasatan a Birhen Maria. Si tatalek kadi ti sisa tayo, iti pinangayawan ni Birhen Maria. Ave, Amat sa Amami, dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumtang kumatipagaryam, matungpal kumatnakam mo dito'y dagakas sa dilangit. itdem kadakam daw ito'y tikanen biti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, mamanugot ti sulisog, salakan nakamkanmet ti dakas. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan met tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan met tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan met tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan met tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga kas tamat itag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti infierno. Tuturong mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay iti taasim. Ti may katluan na ranyag a misteryo, ti pan nakaiwaragawag ti dadateng ti pagarian. Sinursur ni Jesus ti amin apaset ti Galilea. Nang isursuro ti uneg digiti sinagoga da, inkas kasabana ti naimbag adamag, maipapan ti pagarian. Nang ag-agas ka digiti na dumaduma asaksakit,
ken sagsagabaen dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus iti entero adagati Syria. Inpan dagiti tattao ken kuana, dagiti addaen iti naduma-duma asaksakit ken ananayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw ken dagiti paralitiko. Painembag amin ida ni Jesus. Pampanunot. Impakdaar ni Jesus ti pagarian ti Diyos kadagiti tattao ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti managbasol tapnon agbabawi da. Nang pakawan kadagiti basbasol ken nang paimbag kadagiti masakit. Si aamu tayo kadian na ited kadatoyo tinadyosan abilin amang ipakdaar iti pagarian ti Diyos agingga kadagiti ungto ti daga. Babaen ti panangas kasaba panagkarkararag ken aramid akas mayanurot iti pagwadan tinenggasatan a Birhen Maria. Adda kadi dito'y uneg ti sisa tayo. Anya dagiti impakat tayong addang amang tulong kadagiti napangpanglaw ngem da tayo kas pagsupapak iti basbasol tayo. Adda kadimet panagbalbalyo o mapaspasamak iti uneg ken ruar ti sisa tayo. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daw ito iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan o manugot ti sulisog, sulakan nakamkadmet ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, itakanton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol,
ita kantun oras papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Kas edi punganay, kas tamat itag nanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam nagtibasbasol mi, ispala na kang katag sa infierno, iturong mo amin nakarwa sa dilangit, nang nangruna naging kasapol unay ti kaasin. Ti may kapat anaranyag nga misteryo, ti pinagbalbaliw ti langan ni Jesus. Kalpasan ti innem nga aldaw, inkuyog ni Jesus da Pedro, Santiago ken Juan, ket simang at da iti nangato abantay. Sadyay, nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatang da. Makapurar ti pudaw dagiti pagananay na, ket awan ti siya sino man dito'y lubong, ang makapapudaw iti kasta a kinapudaw na. Pagamuan, adda nakita dagiti talong adalan da Elias ken Moises, ang makasasao ken Jesus. Nagsao ni Pedro ket kinunana ken ni Jesus. Maestro, nagsaya aten ti kadda tayo ditoy. Mangbangon kami ket di iti talo a kalapaw. Maysa iti para ken ka, maysa ti para ken Moises, ken maysa para ken ni Elias. Kasta unay nga min ti buteng dagiti adalan, ket saan nga ammo ni Pedro ti mutup asawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket adda nang ngigda atimek ang nagapu iti ulep. Kinunana, daytoy ti anak ko adong dungwek, dungeg kayo ken kuana. Pampanunot, nagbaliw ti langan ni Jesus iti bantay tabor, tapno isagana na dagiti apostol, iti umadanin a panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Si dadaan tay kadi a pagbalbaliwen ti Espiritu Santo ti panagbiag tayo, kas mayanurot iti langan ni Jesus. Si dadaan tay kadi a mga klon iti krus, iti panagbiag tayo, tapno mapadas tayo ti panagungar, akas mayanurot ipagpatulad, ni na Santuan na inggasatan a Birhen Maria, wenno adda kadi pinagpipinatudon dagiti annungen dito isisa tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam, tal daw ito'y ti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan mamanugot ti suliso, salakan na kadmet ti dakas. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka, sikat na ingkasatan kadigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, niya apo me a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka, sikat na ingkasatan kadigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, na apo me a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadaken ka, sikat na ingkasatan karigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadaken ka, sikat na ingkasatan karigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadaken ka, sikat na ingkasatan kadigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadaken ka, sikat na ingkasatan kadigita amin na babae, na ingkasatan met tibungot tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami ama nagbasol, ita kantun oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadaken ka,
sikat na inkasatan kadagitami na babae, na inkasatan matibong at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakaasin na kami, ama nagbasol, itaken tun oras, papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan kadagitami na babae, na inkasatan matibong at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakaasin na kami, ama nagbasol, itaken tun oras, papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan kadagitami na babae, na inkasatan matibong at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakaasin na kami, ama nagbasol, itaken tun oras, papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan kadagitami na babae, na inkasatan matibong at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakaasin na kami, ama nagbasol, itaken tun oras, papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamat ita, agnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti infierno, iturong mo amin akararwa sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Ti may kalima nagranyag nga misteryo, ti panakairugi ti Eucharistia. Dimteng ni Jesus ket simmango, dimteng ti oras ket simmango ni Jesus kadagiti apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisango kada kayo, iti daytoy a pangarabi iti Paskwa, sakbay ng agsagabaak, kinunana kadakwada. Taibagak kada kayo, ajak tunmangan iti daytoy agingga amatungpal, ti pudno a kaipapanam ti pagarian ti Diyos. Nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos ket kinunana. Alaen nyo daytoy ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo, amanipod ita, jaktun uminom iti daytoy tubog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Diyos. Nangalamet iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos. Pinisi na sa nainted kadakwada a kinunana. Daytoy ti bagik ang maited nga agpaay kada kayo. Aramiden yu daytoy a panglaglagipyo kanyak. Kastamet a kalpasan ti pinangrebii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro a panakitulag ti Diyos kada kayo. Ang mapatalgedan iti darak, ang maibuyat para kada kayo. Pampanunot. Abayatan ti maudi a pangrabii, inted ni Jesus tinendaklan a senyal, ti panagayat na kada tayo, babaen ti panangidaton na ti bagi kandara na, agpaay iti panakaisalakan ti lubungan, ti sangalubungan. Si dadaan tay kading agsakripisyo para iti pakaidaydayawan ti Diyos, ken iti panakaisalakan iti amin akararwa. Natulnog tay kadi ang makimisa nang nangruna iti Domingo, ken makipaset kadagiti aramid pamati ti sisa ken barangay tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatinakan mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakamen mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalaka nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, ti bungat, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, ti bungat, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin gasatan kadagiti amin nga babae, kanain gasatan met, ti bungat, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka dagiti amin nga babae, kinanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kasi di po nganay kastamit itaken ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, espala na kam katapoy ti infierno, iturong mo amin na kararwa sa dilangit, nang nangrun makasapul unay ti kaasin. Salve, Reina, ina ti kaasi, diagsam itken inanamami. Salve, sikat kararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak ni Eva. At pagpakaasi kami ken nga sumasa innek, ngagsangsangit dito daga pagluluaan. Ala ko makatalek ni, italyaw mo kadakam, dagiti matam nga asi, ket intun malpas dahito pamagtalaw, ipakita mo kada kami, ni Jesus anay gasatan abunga ti tiyan mo. Uma nga asi, uma naken, una samit a Birhen Maria. Kakaasin na kami, santa nga ina ti Diyos. Tapno may karika da kami ingkari ni Apo Meso Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen iti panagbiag, ipapatay ken panagungar, ti bugbugto nga anak mo. Inggunudan na kami, kaditi gunggunat, agnanay na panakaisalakan. Ipaay mo kadi a babaen, iti panang pampanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo. Tuladan mi dagiti linaunda, ket magunod mi dagiti karida, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Litanya ni Birhen Santa Maria. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasya na kami. Kristo mi, kaasyan na kami. Kristo mi, kasya na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasya na kami. Hesu Kristo, denggen na kami. Yesu Kristo, dinggan na kami. Hesu Kristo, timuden na kami. Yesu Kristo, timudan na kami. Diyos Ama, anailangitan. Kasya na kami. Diyos Anak, anang isalakan iti lubong. Kasya na kami. Diyos Espiritu Santo, Kasya na kami. nasantuan unay at Trinidad, amay may salaing a Diyos. Kasya na kami. Santa Maria, Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos, Kakaasi na kami. Santa Birhen dagiti Birhen, Kakaasi na kami. ina ni Hesu Kristo, Ikakaasi na kami. ina ti na Diyosan a grasya, Kakaasi na kami. ina anadalus unay, Kakaasi na kami. ina anatepel unay, Ikakaasi na kami. ina adiket na ano, Ikakaasi na kami. ina adiket na tulawan, Kakaasi na kami. ina nga imakulada, Kakaasi na kami.
Ina ana dungo. Ikakaasi na kami. Ina ana kakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinimbag a patigmaan. Kakaasi na kami. Ina tinamarswa. Kakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Kakaasi na kami. Birhen anapnuan panunot. Ikakaasi na kami. Birhen a pagtamdan. Kakaasi na kami. Birhen a daydayawen. Kakaasi na kami. Birhen a man nakabalin. Kakaasi na kami. Birhen a manangaasi. Kakaasi na kami. Birhen a pagkamatalkan. Kakaasi na kami. Pagsalmingan tilinteg. Kakaasi na kami. Trono ti sirib. Kakaasi na kami. Puon ti ragsak mi. Kakaasi na kami. Baso ana espirituan. Kakaasi na kami. Baso ti dayaw. Kakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Kakaasi na kami. Rosa ana ilangitan. Kakaasi na kami. Torre ni David. Kakaasi na kami. Torre a marfil. Kakaasi na kami. Torre a balitok. Kakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Kakaasi na kami. Ruangan ti langit. Kakaasi na kami. Bituen ti agsapa. Kakaasi na kami. Piadag iti masaksakit. Kakaasi na kami. Taklin dagiti managbasol. Kakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingit. Kakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Kakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Kakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Kakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Kakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Kakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Kakaasi na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Kakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Kakaasi na kami. Reyna ana tao adikat namulitan ti basol atawid. Kakaasi na kami. Reyna ana yuli sa dilangit. Kakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Kakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Kakaasi na kami. Reyna ti kapya. Kakaasi na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispala na kamapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Endingan na kam kadiapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kamapo. Kararag ti pamilya. Apo Diyos, sikat ti pagtaudan ti amin a pamilya dito'y daga ken sa dilangit. Babaen ken Jesucristo nga anak mo, na naipas ngay babaen iti babae, ken Espiritu Santo agubwayan ti nadyosan nga ayat. Ipaay mo kadi atunggal pamilya dito'y daga, ket agbalin a napudno a pagtaengan ti ayat ken biag, para iti sumaruno a kapututan. Aramidem a babaen iti grasyam, maidalan iti umiso amin, apang panunot ken araramid, dagiti naasawaan. Agraman ti pagambagan ti pamilyada, ken iti amin apang pamilya iti sangalubungan. Itdem ang masarakan dagiti agtutubo ti pamilya, tinatibker a panarabay, akas mayan nato iti dayaw ti tao, ken ti panagdakkelda iti kinapudno ken ayat. Ipaay mo a babaen iti ayat, pinapigsa ti grasya, ti sakramento ti matrimonyo. Pasingkedan na ani Biblia, ti amin pagkapsutan, ken pakasuutan, ti pamilya. ano daduma, masapul mapadas dagiti pamilya. Babaen ti pinangibabaet, pinasantuan a pamilya ti Nazaret. Aramidem anabungot iglesia, iti sangalubungan a misyon na, iti pamilya, babaen iti pamilya. Dawatan mi daytoy babaen ken Kristo nga puni, Isu adalan, pudno ken biag, itagnanayon nga awan tinggana. Amen. Ikakaasin na kami, santa nga ina ti Diyos. Tapno may karkari kami, kadagtin kari na pumi a Heso Kristo. Mangibaon ka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi ti iglesia. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen.